Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc, comme o gor ko moxo mere, golle ke Jiluna Joppo do Jallo Jeri ɲandome. O Soninkara TV. Voilà, de toute façon, o sunu golle ke a noxo. Yo golle an ga na joppa, il faut que an na timmandiya. Fofo a finition a xoten. Voilà, lenki gili ken golle do interpellé brigade d'intervention, nanti ke école 3. Voilà, i dirigeant ni do xiri. Nan do na ligue ma ji ke bagani. Voilà, ɲi mugana école ke fa kanya, lumière anta xaran ke noxo ŋa. Voilà, pour l'instant, on mulu na ji ke soit évacué baka. Ji ke nda bugu, on a désinfecté. Voilà, pour le moment, mira xarana. Parce que fe ke daga fonne, a do ngadi, xaranŋu ku daga fonne. Voilà, ina maxa retard ngita. Ke ɲaane, bon, o do autorité ni ku, vraiment, o di ta, o di masala fi ke kamma. Yani autorisation ɲi mi gido nanti ji ke, o ray wala xar mbedda ke, a na ka o nono, a posu, école ke jingaye. Brigade d'intervention, o yi tigana, o yi mamana, autorité ni ku su mamana. Est-ce que an fam? Vraiment, daal, le travail continue. A su gonya ke fino. Journaliste ni comme o gor ko moxo me, o Soninkara TV, jusqu'à présent, o ya xa tigana, o ya xa mamana. En tout cas, le travail continue. Tout le monde est là, lumunu i falle iri xadi. Golle an ga na ko dimma be rek, a su to ken dimma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo ga école ke be, école 3 ni. Yo ŋutu ke responsable an do interpellé gil ken kota, nan do na Léonie Dema. Vraiment, élève ni raga xaranga moxo me, parce que presque école ke su xara. Yo, ke yani, o na tu da, nan ta xa siginte yan. Voilà, parce que na ko jamandanga, demandano nanti xalo dema problème nu nan xara. I na tuwaxun kita, ken ŋa fo ani, c'est très intéressant. Aywa, a di, a do président des parents d'élèves, soxuba ke ɲera, i do interpellé Chouaïbou Diarra. Voilà, ke yani, Oustaz, an xa de man wori xibare ke gila joppe a do wacana. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yo, xa do xa xiɲan do me siyaxli. Yo, kundu ɲaane, Alla tigande nda a mamande ɲaane. Yo, ke kundu Alla golle ɲaane, sere su ra nta fette bakke. Wala haqqatini ɲallini bire ke noxo, Alla gi i komo njarabini tuku fini di meni. Wala a su gen fumbe weta, an hadamare men ɲillanin katti kama ɲa subhanahu wa ta'ala. Donc, o do tiga a su kamma. Muminin xibare no kundu ɲa, xota ŋa na ri, an na Alla tiga, noyen xa ga na ri xadi, an na Alla tiga. Wala xotani ŋa na ri xadi, o no me tunu ken bire ya. Parce que debe ke fonnan xayo, alhamdulillahi rabbil alamin. I siginto ɲaani. I siginto ɲaani buru gel xibare ke nan joppe, jiro sere be kanŋo, jimiro sere be kanŋo, a su siginte ɲaani. A sunu do ji ke a batten ŋa. Na me dema, na me munnafa, na me bagandi xotani noxon ŋa, i do ke ɲaani me. Wala kundu ɲaani, o yi nawarini, o yi mamana, o yi tini dangi na courage ŋutu. Hadamare me bire ke noxo, anti yenti gene nafa ke baane yan. Wala farendi ke ɲa ko soroncu fo sireni sere be ga soron nafana. Donc ke ɲa ncigin ke xa ga ngede xibare ke kungi da nanti na fer ɲa. École ke ay jinno xonŋa. I gama duru xoti gero dema. Mo geri xaranŋundi xa onu koyi koyi ɲaɲana ji ke noxonŋa. Wala na ɲomo xaranŋundi. Yo i xar xibare ke i di wutu. I di bagandi ya xama ke ɲa fay gellenki geri pompe ni filli geri branché. Wala kudo na ji ke dema. Joyen kamma nga moxon be a ra ga tel lumnu ngar na xara. Yo o yi tin nawarinden ke. Kengi kamma nga gel daru a do lenki inshallah. Alla ga na fonnan xayaxu ke timandi. Alla ga na noye do hajuni do hammini njara. Yo o ra xa kuɲo o ra xa xanta. Assalamu alaikum warahmatullahi.